Hasta prome cu Staten a haya presupuesto 2014, Prome Minister a mustra riba e metanan di e di dos gabinete cu ta carga su nomber. Den gobierno pasa a pone como prioridad pa logra un recuperacion economico, drecha e poder di compra di e ciudadano y percura pa reviva economia. Awor ta tempo pa duna finanzas publico atencion. Minister Eman ta spera cu otro siman lo por trata e presupuesto cu ta carga e reduccion di gasto di 100 miyon compara cu aña pasa. E prome mandatario mester observa e ehercicionan cu a haci pa reduci e gastonan aki, algo cu el a califica como inevitabel. Un di e propositonan serio di gabinete Eman 2 ta pa yega na un balanced budget. Ya den tratamento di presupuesto supletorio, a bira evidente cu mester realisa cierto ehercicio serio prome cu 2017. Mester yega na un cuadro pa gobierno tene su mes na compromisonan financiero rigido. Asina, arranca sali. Y na momento cu nos di dos gabinete sinta, nos a bisa banda di tur e recuperacion economico y cambio social cu nos a haci, finanzas publico tin un prioridad grandi den e periodo aki y atende e deficit di Aruba, bah'e gradualmente pa yega cerca di un balanced budget na 2017. Nos a acorda entre ministernan y fraccion cu ta sostene e gobierno den parlamento un punto di salida cu e gastonan no mag di pasa 1.350 miyon pa aña y e presupuesto di 2013 hunto cu e supletorio ta casi 100 miyon riba dje. P'esey mester yega na palabracion serio cu partner social pa diferente ahustacion pa yuda carga un presupuesto realistico. Y p'esey nos tin toch un presupuesto cu a cay mas den aña, pero a caba a cana caminda y ta na e momento aki bayendo Staten, bay Raad van Advies caba y nos ta spera cu e siman aki Staten por cuminsa trata den Comision Central, cu speransa por ta otro siman den reunion publico, cu e presupuesto 2014 por pasa un presupuesto cu ta reduci gasto di Aruba cu 100 miyon florin compara cu 2013. No ta un ehercicio facil, minister no mester corta, nos kier cu nos por minimalisa na cortamento di inversion y di post cu yama goederen en diensten, dus servicio y cos cu gobierno ta cumpra, pero toch tot mira cu tin cierto caminda di contrato di personal, cada ministerio a un reto tambe pa por atende cu ne. Prome Minister Eman ta sigura cu despues di entrega presupuesto 2014, directamente su tras lo presenta e presupuesto fiscal pa 2015. No sa cu e fecha limite ta 1 di september. Pero, pa logra un presupuesto realistico, segun e cuadro rigido di 1.350 miyon, mester haci ehercicio duro pa economisa. E minister ta admiti cu esaki no tabata facil. Ta cos cu ta fastioso, pero cu nos tin compromiso pa banda di crecemento economico, banda di tur progreso y estabilidad cu nos a crea pa nos pais, tin un finanzas publico tambe sostenibel y duradero y esey ta exigi e ehercicio cu nos a haci, un ehercicio cu tur nuebe minister a haci hunto, pasobra tin bes bo ta tende cu ta tin cu no ta di acuerdo. Tur nuebe a haci un ehercicio hopi grandi pa por a yega na reduccion den ministerio, pero tur cu e perspectiva cu e crecemento economico aki por continua, cu e sosten social cu nos a duna nos conciudadanonan durante e ultimo añanan por continua, cu bo por mira cu e gobierno aki ta traha no unicamente pa cifranan cuadra y cu final di 4 aña bo somete un presupuesto balansa, pero dentro di un vision cu mester e pais na un nivel mas halto di calidad di bida. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Prome Minister Eman ta bisa cu den ehercicio pa economisa como Minister di Asunto General e mester a corta entre 5 pa 8% den contrato.